Diyos maray na aga mga tugang, luhod po ang gabos sa pagpamibikan oratio imperata. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaong mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin na otob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong masalang gibo, asin ngunyan namamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuka kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po ikapat na aldaw kan misa aginaldo. Ang satuyang mga mas sponsors, sinda po ang mga minasunod, Loretta V. Mancera, Lynn Lee Rignon Lau, Emma A. Chan, Tess D. and family, Mr. and Mrs. Maria Bersabe and family, Teresa and Rene Timbang family, Marian Anonat and Rex Lesetivo. Siring man po ang mga minasunod na mas intention. Mga pasasalamat in honor of Saint Joseph, hali kay Rosy Asupardo Cantara and family. Siya manggiraray kay Rosy Asupardo Cantara and family. Hali kay Mary Rose Zuniga. Hali man kay Rene and Royce. Hali kay Mercy Abion Morante asin kan sa iyang pamilya. Kay Nancy Nase, Rafael Datos and family. Prex and Prime. Mga special na kahagadan. For good spiritual, physical, and safety of my family. Dulot ni Rosy Asupardo Cantara and family. For family, friends, and own healing. Dulot ni Jenny. To pass the exam of Kayla Nicole Nieto. Let. Dulot ni Kayla Nicole Nieto. To pass the U.S. visa interview. Dulot ni Joanne Olavario and family. Special manakahagada ni Lynn Nolasco. For successful bar exam result, hali kay Carla Ines Mojica Apinado. Birthday blessings and good health. Dulot ni Jed Rick Crayus Lasona. Para sa kapahingaloan, kan mga minasunod na kalag. Para kay Eduardo, dulot kan Mendoza family, Socorro Mario. Dulot ni Minda Pineda and family. Para sa kalag ni Froilan, hali kay Rosy Asupardo Cantara and family. Para kay Marshall, dulot ni Delia Torrelia and family. Para sa kalag ni Josefa, dulot kan Magdaraok family. Para kay Isidoro Milagros, dulot kan Fedelino family. Oscar Abraham Elisa, dulot kan Imperial and D family. 40 days of Liliosa, hali
kay Prex and Prime.
Sa liwat, Diyos maray na aga mga tugang. Ngunyan po ikaapat na aldaw kan misa aginaldo. Mayo nindai mahihimo sa Diyos. Ngunyan sa satuyang mga babasahon, madadangog niyato kung paano maghiro ang Diyos sa mga tawong maimbod sa iya. Maski nga ni inapod na bawas, alagad sa kapangyarihan ka Diyos, na ako ang biyaya na magkaigwanin aki. Ang tawong may pagtubod sa Diyos, yaon ang sa iyang pagtaon ni dakulang bendisyon. Mantang kita naghahalat kan Mesiyas, maglaom kita sa Diyos, tasa sa iya ang gabos, mahihimo. Matindog na pa ang gabos sa pagpuon kan sa Santa Misa. Sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. ikaapat na aga kan satuyang pagnobena sa kaumawan kan mahal na Birhen Maria. Ngunya na aldaw sa tuyang pinaguhurup-hurupan an pagigin mabinunga. An paglaog kan Kristo sa satuyang buhay, kaipuhan na hihiling na nagbubunga. Puunantaan sa tuyang selebrasyon, ako untaan sa tuyang mga kasalan sa atubang kan mahal na Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangaji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipanibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada kan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos, na binuot mong ipamidbid ang liwanag nin sa imong kamurawayan, sa pagpangaki kan banal na birhen sa kinaban, papagkanigua na mimibi kami, na magsamba kami sa bulanos na pagtubod, asindanay na magselebrar sa maimbod na paggalang kan misteryo kan pagkanilaman. Huli ki Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Nagpahiling an anghel sa agom ni Manoa, asin nagtuga na sinda magkakaigwanin sarong aki. An aki na ini magkakaigwanin dakulang katungdan sa pagligtas sa banwaan na Israel. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga hukom. Igwa ka ito nin sarong lalaki na ang ngaran Manwa. Gikan siya sa banwa nin Zora asin kaayon siya sa tribo ni Dan. Dai nangangakian sa iyang agum. Nagpahiling sa babae ang anghel nin kagurangnan asin nagsabi, sagkod ko niyan dai ka pa nagkakaaki. Alagad magbabados ka asin mangangaki nin lalaki. Dai ka nanggad mag-inom nin arak o maisog na inumon. Ni magkakan kan mga ipinangalad na pagkakan, hulita mababados ka asin mangangaki nin lalaki.
Dai mo pagputulunan sa iyang buhok huli tapuon sa pagkamundag niya. Lalaeno na siya para sa Diyos, bilang sarong Nazareo. Siya ang mapuon sa pagligtas kan Israel sa kamot kan mga Filistiyo. Dinuman tulos kan babae an sa iyang agumdangan sinabihan. Sarong sorogoon nin Diyos ang nagdigdi sako. Makangirahat an sa iyang lalawgon na arog kan anghel nin Diyos. Dai ko siya hinapot kun sain siya hale asin dai iman niya sinabi an sa iyang ngaran. Alagad sinabihan niya ako na mabatos daa ako asin mga ngaki nin lalaki. Dai daa ako dapat mag-inom nin arak o ano man na maisog na inumon. Ni magakan kan arin man sa mga ipinapangalad na pagkakan. Hulitaan aki lalainon para sa Diyos bilang sarong Nazareo. Sagod na siya magadan. Nangaki an agom ni Manuel nin sarong lalaki asin ginaranan nin Samson. Nagdakulaan aki asin binendisyonan siya nin kagurangnan. Nagpuona siyang hiroon kan spirito nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin naawiton ko an sa imong kamurawayan. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Ikalugod ang maging sarong gapo na pailahan. Sarong makusog na bantayan na maligtas ako. Hulita ikan sa kong gapo asin bantayan, o Diyos, ligtasan ako sa kamot kan tampalasan. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Ika kagurangnan an sa kuyang paglaom, sa kong pagsarig poon kan ako aki pa. Sa imo ako nagsandig poon kan sa kong pagkamundag. Sinurog mo poon sa tulak nin sa kong ina. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. O umawon ko an sa imong kapangyarihan, o kagurang ng Diyos, mayo akong ipagbabantog kuntian sa imong karahayan. O Diyos, puan kan ako aki pa, tinukdoan mo ako asin pagpadagos na ipinagbabantog ko makangangalas mong mga gibo. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. O burak kan lahi ni Hese, tanda kan pagkamuot nin Diyos sa mga tao, paghumare sa pagligtas sa mo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Kan si Herodes, an hade sa Judea, may sarong padi na angaran Zacarias.
nakabilang sa grupo ni Abias. An agum niya na si Isabel, gikan man sa kapadian na kapagarakian ni Aaron. An mag-agum na ini, parehong banal, nagkukuyog sinda kan gabos na katugunan asin pagbuot kan kagurangnan. Alagad, mayo sindang aki. Hulita baog si Isabel, asin pareho sindang gurang ng marhay. Turno kaidto kan mga grupong padi ni Zacarias tanganing maglingkod sa templo. Sarong aldaw si Zacarias iyo an padi na malingkod sa atubang kan Dios. Kaugalian kan mga padi na magripa tanganing aramon kun sisay an matutong kan insenso sa altar. Asin si Zacarias an napili. Kaya naglaog siya sa templo kan kagurangnan. Sa oras ning pagtutong kan insenso, namibi sa luwas an kadakol na mga tawo. Nagpahiling sa iya an sarong anghel nin kagurangnan na nagtitindog sa tuo kan altar kan insenso. Kan mahiling ni Zacarias an anghel, nakubhanan siya asin inabtan nin makuring takot. Alagad sinabihan siya kan anghel, "Dai ka matakot, Zacarias, dinangog kan Dios an pamibi mo. Mangangaki nin lalaki an sa imong agom, asin Juan an iaapod sa imong aki. Dakulang kaugmahan an maabot sa imo, asin dakul an mauugma sa iyang pagkamundag. Hulita siya, magiging dakulang tawo sa atubang kan kagurangnan. Dai siya mainom nin arak o ano man na maisog na inumon. Mapapano siya kan Espiritu Santo, maskiyaon pa sa sinapupunan kan sa iyang ina. Kadakol na mga aki sa Israel, an ibabalik niya sa kagurangnan na sa indang Diyos. Maiinot siya sa kagurangnan, may kusog asin kapangyarihan na arog ki Propeta Elias. Tanganing an mga ama, makipag-ulian sa mga aki, asin tanganing pabalikon an mga tawong masumbikal sa kadunungan kan mga matanos. Aandamon niya para sa kagurangnan an sarong banwaan." Naghapot si Zacarias sa anghel, "Paano ko maaaraman ini? Gurang na ako, asin gurang naman an sakuyang agom." Nagsimbag an anghel, "Ako si Gabriel, na naglilingkod sa atubang kan Dios. Sinugo ako tanganing taraman ka asin darahon sa imo ining marhay na bareta. Alagad hulita dai ka nagtutubod sa mga sinabi kong mangyayari, pag-abot kan talaan na panahon, mapupula ka sagkod sa aldaw na mautob ang mga tinaram ko sa imo." Ang mga tao nagpaparahalat kay Zacarias, nangangalasinda dahil haluyon siya duman sa laog kan templo. Kan magluwas na siya, dai na siya nakakataram. Mga senyas na sana ang ginamit niya. Kaya aram nindang nakahiling siya nin bisyon sa laog kan templo. Puon kaidto, naginpula si Zacarias. Kan tapos na ang panahon kan paglingkod ni Zacarias sa templo, umiluli siya sa harong, da inahaloy, nangidam an agum niyang si Isabel, da ini nagluwas-luwas sa harong sa laog nin 5 bulan. An sabi ni Isabel, "Ngunyan, nahirakan ako kan kagurangnan. Ginibo niya ini, tanganing mahali ang kasupugan ko." Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umang sa imo, Kristo. Have you ever seen angels? I hope you see angels today. Ang mga anghel are bringers
of good news. And many times they come in the forms of people. Mga amigo, mga katrabaho, na pag nanunumpungan may bit-bit na bareta. Kasuhapon, asin ngunya na aldaw, sagkod sa aga, makakadangog kita nin mga babasahon, manungod sa pagbareta nin mga anghel. And this time, we're not talking about angels in the form of humans, but really angels, spiritual beings, messengers coming from God. Nagpapahiling ang mga anghel sa manlain-lain na mga tao. Kasuhapon, nadangog ta na dinalaw si San Jose nin sarong anghel sa pangaturugan niya. We call this the Annunciation to Joseph. Ang pagbareta ki Jose sa pangaturugan niya. Sa aga, madadangog taman ang pagbareta ki Maria, the Annunciation to Mary. Kaya sa aga, ang apudta po sa misa, Misa Aurea, the Golden Mass. Bako dahil ma-gold kaming bado sa aga ng mga padi, but it is called golden dahil kaitong panahon sa mga banal na kasuratan, sa mga kopya kan Biblia, they usually write the account of the Annunciation, the Incarnation, using gold ink. Dahil arog kaini kahalaga ang punto sa salvation history na nag-opo si Maria sa kabutan kan mahal na Diyos. When Mary obeyed God, kan pag-opo niya, nangyari ang gabus na plano kan mahal na Diyos. So it is Golden Mass tomorrow when the angel appears to Mary. Katahawan po sa aga kan simbang gabi, 5th day. Pero daingo na kita duman, tapos na kita ki Jose kasuhapon. Today, angels also appear in both of our readings. In the first reading and in the gospel. Nagbabareta ang anghel sa duwang tawong bawas, barren, but sabihon, infertile, da inangangaki. Inot na dangog ta sa first reading, an agom ni Manoah. Da isya pigngangaranan, sinabi lang, an agom ni Manoah. Asin sa Ebanghelyo, yaon man an agom ni Zacarias, ang pagbareta kan anghel ki Zacarias na padi, na an agom si Isabel, da iman nangangaki. Two couples who are not bearing children, two couples who are considered barren. Bago ta pararumon ang satuyang paghurup-hurup, paghurunan tango na ang barrenness. Ano ba ang paghiling kan mga Hudiyo kaitong panahon sa pagiging infertile? Aram po nindo sa daan natipan in the Old Testament, kaitong mga panahon, mayo nang mas mamundo pa kisa magin baog. Paano? Ang pagiling ninda, mas maray pang tawan na sa nasinda kan mahal na Diyos, nin ibang klaseng disability, bako lang ang magin baog. Kagurang nan, maging buta na sana ako, maging bungog na sana ako, dahil na sana ako makalakaw, maski anong disability, dahil mo lang ako pagtawan nin infertility. Dahil dakulaon na kamunduan, dakulaon na kasusupgan para sa sarong mag-agom na dai magkaaki. Nataarog ka ini. Dahil para sa mga Hudiyo, ang mag-agom na dai nagkakaaki, dai na natauan nin pagkakataon na palawigon ang sa indang lahi. Ang lahi ninda, mapuputol na sa sainda. Tapos na ang sa indang bloodline. Dakulaon po ining kasusupgan sa banwaan. Masabi ang mga pagtaraning, di malas. Kaya iyan dai nangangaki, di malas ang mag-agum na iyan. Tibaad para kasala, tibaad may ginibong maraot, tibaad may minanang kasalan hali sa mga ninuno ninda, kasusupgan.
di malas pagdain nangangaki. Dahil para sa inda, kung nagkakaigwang aki, na ipapasa ang regalo nin buhay, nagkakaigwa nin kahulugan ang buhay, life is meaningful when you have children. And when you don't have children, life is meaningless. Sa inpo hali, ang pagsabot nindang ini, ang pakasabot nindang ini, hali man sana sa banal na kasuratan, pero bako pang kompleto ang pakasabot. You will remember, sabi kan kaglalang duman sa Garden of Eden, magmabinunga kamo, go and multiply, go forth and bear fruits. Magmabinunga, magpadakol kamo. Asinan pagkakaigwa po nin mga aki, bako sa nang pagkuyog sa kabutan kan kaglalang, it's not just to obey the Creator, kundi man pag-utob kan nangyari kan promesa ki Abraham. You remember, the Lord said to Abraham, you will have descendants as countless as the stars in the sky and as countless as the sand in the sea. Kaya, padakulan nin aki. Tanda nindo kay itong panahon, padakulan nin aki. On my mother's side, there are 9 children. On my father's side, there are 7 children. I'm sure igwaman po kamong arog kaiyan ng mga istorya. Kay itong panahon, padarakulan. Dahil ang hinihiling, ang pagiging mabinunga, to be fruitful. As in, totoo man, kami na magturugang, kami po, medyo dikit na lang, 5 kami, maugmaman ng God na dakul kamong magturugang. Minsan may mga punto sa buhay na pagdikit lang kamo, garo kulang ang kusog. Magayon pagdakul ang magturugang, it is a sign, especially for the Jews, of blessing. Blessed ngaya ang mag-agum na iyan, tadakulo ng mga aking itinaukan mahal na Diyos. Arog po kaini mag-isip ang mga Hudiyo, kaitong panahon. Kaya sa arog po kaining konteksto, masasabutan ta, kung gura no kadakulang biyaya an inako kan duwang couples sa mga babasahon tangon niya na aldaw. Sa inot na babasahon niya, on si Manoah asinan sa iyang agom, sinda po ang magiging mga magurang ni Samson, who was a judge of Israel. Sa Ebanghelyo man, yaonan mag-agom na Zacarias asin Isabel, sinda ang magiging mga magurang ni Juan Bautista, pinsan ni Jesus, the one who will prepare the way of the Lord. Minsan po si Zacarias asin si Isabel may edad na, biniyayaan man giraray sinda nin mga aki. Pinabunga man giraray kan mahal na Diyos. Kaya nga ni, kan pinahilingan kan anghel si Zacarias, an enot niyang sabi, paano man yan mangyari? Gurang na kami kan sa kuyang agom. Gurang na kaming marhay, tanganing magbadus pa. Paano man kami papabungahon pa kan mahal na Diyos? And because of his unbelief, ano pong nangyari kay Zacarias? Napula. That was not a punishment kay puhantang sabuton. Day po siya pinadusahan, tadain nagtubod, kundi tinakwan nin formation. Tanganing puon ngunyan si Zacarias, madangog sa mahal na Diyos, matubod sa mga plano kan mahal na Diyos. Ining parehong babae, ang agum ni Manoah, asin ang agum ni Zacarias, binaritaan kan anghel kan mahal na Diyos. Pero ang pagbadus po ninda, bakong arog kan sa aga si Maria mabados in a very supernatural way. Mabados siya sa paagi kan Espiritu Santo, but not the wife of Manoah and not the wife of Zechariah. They will both bear children in natural ways. An milagro po digdi, bako ang pagbados kan duwang babae. An milagro digdi, na tinakwan giraray sinda kan Diyos, nin bunga, dawa pinaghuna nindang imposible. Dahil mayong imposible sa mahal na Diyos.
Iyo ang sabi kan commentator sa kapinunan kan misa, nothing is impossible with God. And tomorrow, when Gabriel announces to Mary, iyo manan sasabihon niya, masabi si Maria, how can this be? I am a virgin. I don't know any man. And the angel will say, you remember ang pinsan mong si Isabel na agum ni Zacarias? Pirang bulan na siyang bados. Ang pinaghuhuna na bawas, barren, ngunyan pirang bulan ng bados, because nothing is impossible with God. Ngunyan, ano pong mensahe kaini para sa tuya? What do we bring home from the readings? Tibaad igwa po sa indodigdi na nagpapangadji na magbados. Tibaad may kamidbid po kamo na nasasakitan magbados. Dipisilon po ngunyan sa mga babae ang pagbados. Tibaad dahil sa sobrang stress? O tibaad dahil sa kinakakanta sa mga panahon na ini? Siguro igwa po sa indodigdingon niya na naghahagad kan biyaya na magkaaki. O tibaad igwa po sa indo na nawaran nin aki. O tibaad igwa po sa indo na may mga aki nga ni, pero harayuan buot kan mga aki. Ipamibi tapo ang mga tugang na ini. Magabat ang krus na sa indang pinag-aagihan. Tanda ko po, kan inot kong taon bilang padi, na-ordain po kami bago magsimbang gabi. An inot kong simbang gabi na inian mga babasahon, pinag-celebrate ko sa harong kan mga madre duman sa EM's Barrio. Tanda po nindo ang Servants of Charity of Jesus. May mga madre duman na nagbibisita sa mga may hilang. That was the first time that I preached these readings. And after the Mass, a couple comes to me, crying. And they said, Father, thank you for that preaching. I asked them, why? They said, we don't have children. Sabi ninda, we have seen in our lives that fruitfulness isn't just about having children, having biological children. Kadakol pa pong ibang paagi tanganing magin mabinunga ang sarong tawo, kung bako man sa pagkakaigwang aki, kadakol pang ibang paagi. Kaming mga padi, pwede man kaming magkaaki, dakol ang mga aki. Ang mga nagmamadre, pwede man magkaaki, ang mga inaataman ninda. Pwede kitang mag-aspirar nin mga propesyon kung sain matalubo kita, asin mataukan sa diri. Ang mga maestro, maestra, dakol man ang mga aki. Kadakol kan ibang paagi, tanganing magkaaki. Sa paagi kan paghiras kan sa diri, sa kaaraman, kadunungan, talento, entusiasmo, inspirasyon, kusog. We don't just bear fruit through biological children. We can also bear fruit in many other ways. As in many other ways pong ini, there is no age requirement. Ang tunay na pagiging bawas, ang tunay na pagkabaog, iyo ang pagkamakasadiri. The person who is truly barren is the selfish person. Kung mayo kang ibang inisip kundi an sa diri mo, kung nanlalamang ka nin kapwa, kung dai ka naghihiras kan sa diri mo sa ibang tao, kung nakakulong ka taan sa diri mo sa naan iniisip, kung inaagawan mo ang mga dukha, kung mayo kang ambag na marhay sa banwaan, sa komunidad, mayong kahulugan ang buhay mo. Iyo iyan ang tunay na baog. Iyo iyan ang tunay na makasupog. Bako pong makasupog ang mayong aki. Lampas na kita sa pag-isip na iyan.
Ang tunay na makasupog, iyo ang mga tawong makasadiri. Selfishness is true barrenness. Sinda ang tunay na baog. Buot sabihon, ang tunay na sukol kan sa tuyang pagkamabinunga, dai po nasusukol sa kungura no kadakul ang mga aki na igwaka. Ang tunay na pagkamabinunga nasusukol sa kungura no kadakul ang mga tawong napaugma mo, mga tawong ang buhay na hiro mo, mga buhay na napagian mo. Ini an agyat sa tuya ngunya nakapaskuhan. Pirang mga tawo an pwede mong paugmahon, pagianon, ngunya na maabot na kapaskuhan. Bako lang sa pagregalo, kundi sa marhay na pag-uugali, sa kabuutan, sa paglilingkod, sa presensyang nakakabuhay nin puso. May I invite you to make Christmas fruitful, to make 2026 bear good fruits. Kung paanong mabinunga kita ngunya na 2025, let us do the same in the next year. Ini an imbitasyon sa satuya na pag minadatong an Kristo, dapat mahiling na nagbubunga. You cannot remain the same when Christ visits you. When Christ comes and enters into your life, it should bear fruit. Mahiling lugod ang satuyang pagkamabinunga, mahilngan lugod kita nin bungang karahayan. Tindog po kita. Tipunon taan sa tong mga pamibi, sabihon ta, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kami, dawa na sa taho nindaing kasiguruhan, magpadagos na magsarig sa kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing arog ki Zacarias, asin Elizabeth, an mamagurang mag-ako kan makaakian, na may pagkamuot, asin paninimbagan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magdakol ang mga hobenes na bukas palad na magsimbag sa alokan Diyos na magpadi o magrelihiyoso, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing paumayan kan kagurangnan, ang mga nagihelang asin rangahon ang mga naghihingagdan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong magadan, makalaog na sa kaugmahan kan kahadean kan Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, pakigirumdum po ang hinahagad tang grasya sa siyam na aldaw na ini. Kagurangnan, pano kami kan sa imong espiritu, tanganing akuon mi an paraligtas na may pag-ugma asin paggaya-gaya. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa
Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akuon malugod kang kagurangnan, an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan, lilingyanin pagkaherak an mga atang na dinudulot mi sa imong altar. Tanganing andulot kan sa mong kaluyahan, pabanalon kan sa imong kabagsikan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo, ki Birhen Maria, ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siring man, danay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkoran, si Hesukristo sa mong kagurangnan. Kaya, sa kaibahan kan mga anghel, asin mga banal, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, hasin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, si San Juan Bautista, asin ang gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan sa tong kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang bunga kan sa tuyang karahayan, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo, ang bunga kan sinapupunan ni Maria. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang ngarong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
luhod tabi ang gabos para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo, sa muya tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang mga puso, magpukaw liwat samo kan banal na paglaom, sa kahadaan mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa god paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom. Kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan, kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Diyos, banal sa god paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan, kaming nagpapasalamat, huli kan mga idinulot na atang, papagkanigo ang magmaawot kan mga maabot, tanganing po nanming sambahon sa malinig na isip, an pagkamundag kan samong para ligtas. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Nagkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Nagbuo na po ang misa de aguinaldo kan Disyembre 15. Sagud po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang misa de Gallo, nagpuon man po kan Disyembre 16. Sagud po ini sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Day na pong misa sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa maawot po maging Aguinaldo Mass sponsor, igwang fundraising activity ang sa tuyang parokya, na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo, kung sain i-offer po ini sa offertory ang parol na may kantidad na 1,000 pesos asin 500 pesos. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Siring man, available naman po sa parish office ang 2026 St. Jude calendar. Sa Disyembre 24, aldaw nin Miyerkules, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus o Misa Vigilia, gigibuon sa oras na alas 8 sa pagkabanggi. Asin sa Disyembre 25, aldaw nin Pasko, ang mga schedule kan misa, iyo po ang mga minasunod, alas 8 nin pagkaaga, alas 9:30 nin pagkaaga, alauna 45 sa pagkahapon, alas 3 sa pagkahapon, alas 4:30 sa pagkahapon, asin alas 6 nin banggi. Diyos, mabalos po. Salamat man po sa Indogabos sa danay na presensya asin pagsuporta sa parokya. Imbitado po kamo sa December 24 na 4:30 in the morning, siring kaini. Ang mamisa po ang satuyang mahal na obispo, Most Reverend Joel Z. Bailon. Sa Banggikan aldaw na iyan, December 24, 8 o'clock, iyon sa tuyang midnight mass for Christmas. Dangan, ang satuyang schedule sa Christmas Day, iyo ang parehong schedule pag Domingo, except kan 6:30 a.m., wala pong 6:30, mapuon kita alas 8 nin aga, siring kan Domingong schedule for the rest of the day. Para sa kumpletong schedule, nakapaskil po dyan sa luwas ang banner, asin yaon man sa satuyang Facebook page, ang St. Jude Thaddeus Parish, Legazpi City. Tindog po kita. Awitan taan sa tuyang mahal na birhen, daraan sa tong mga hinahagad sa nobenang ini. Salve Regina,
Mater misericordiae, Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effice mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Birhen Maria, bendisyonan po kamo, asinan sa indong mga pamilya, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magin mabinunga aro aldaw. Salamat sa Diyos.